Sidi Restu. Katur titiang. Inggih. Sadurunge nglantur, titiang matur-atur. Kaping ajeng lugrayang puniki titiang saking sekaa pasantian Sri Karang Buncing. Pacang ngaturang pujastuti majeng ring Ida Sang Hyang Parama Wisesa, malarapan antuk Om Siddhirastu Tathastu Swaha. Ring Ida Hyang Parama Kawi. Mustikanyane pisan daging atur pangaksaman titiange puniki majeng ring Iratu Sang Maraga Maha Kawi tur maning sane dahating mawisesa ring jagat tigane. Titiang nyembah antuk gita. Riantukan katunan titiang ring daging arta brana, awinan banget, banget titiang mapinunas. Mangda Iratu nglugrahin titiang mangastawa kadi anggan Iratu malarapan antuk magegitan. Mangda ledang ngalugrahin. Mogi riwastu kadi anggan Iratu sane dahat suciang titiang, ledang mapaica wara nugraha. Buana kagung, buana kaling. Lamakane wenten makadi buana agung, kaping kalih ring buana alit. Mangda sami manggih kayu. Mawiwit sangkaning wara nugrahan saking Singgih Iratu, Awinan sida makasami Buana Agung kelawan Buana Alit sida ngamanggihang karahayuan. Ratu maraga wisésa. Inggih, inggih riantukan kadiangan Ratu sané dahating mawisésa tur maning kalintang pradnyan rikalaning adi puniki jagat duéné Buana Agung kelawan Buana Alit. Ning Radi jagaté sami. Ler Iratu pinaka Sang Hyang Tri Wisésa, Iratu pinaka Sang Hyang Brahma, Wisnu, Siwa, makasami Ratu sané ngranayang wénten jagat, maurip jagat, katekaning pralina jagaté akadi asapunika inggihan kawisésan singgih Ratu. Mangda Sekala lawan niskala. Banget wiakti pangaptin manah titiang malarapan pangastawan titiang ring singgih Ratu. Lamakane sekala kelawan niskala jagat duene Buana Agung kelawan Buana Alit sami mangda ngamanggihin kasukertan.